Ümit ütüğü günden gündüğü görevçiler bir de higi boğucu kuskayı birini göre oldu. Bugün mü daharın bir digar übülüydeğ, marxa, bastakı nömerdeğ, ortoz, kola digar nılçıdığ bir de. Bilgi askolu bu, cekuskayı korut, kırcağız askolarıdan bir destere boğulur. Bu sıl seçeniniz ıygar, askolu bu, 115 sılın toğlar übülüyen görüstü bir. Marxa askolu istoriyata alış intereyini. Ол курдук тыгынча 970 сыллаха. Сыйлынайдар онна арас религиозный инженер көхөм барбыттыра. Ол кэнгэ. Хэттэм багнай хайс турыннар жаргырыр жекерген 330 Сибирь губерниеттан ол курдук Тобольской, Иркутской областьтартын мэнна көхөн кэлбиттыра. Бұл сыллыртан ол Юрак вопрос тагыз бута. Ол үйүн оголор туруп беттере кыттыган сурук сурук беттере. Ол Юрак асколар ылын дейт. Ол ырагы булага асколуна ырыян багар бада. Она мехидир эт. Ну син бир ол курдук аскола арылыбыта общественность күйүнөн. Но ол кенеттен аскола үлете қамнаға үшегенде сағылымыды. Бейгі асколы бұд ұрық-ұрықыттан бай тоқта традициялақ. Она бастың учиталар бұдың, выпускниктар бұдың, ветеран учиталар бұдың, үйерін әтшелер бұдың, сетихейлерін, вопростақын болы ақытына аскола сайтығыр күрі ақытын сөп. Беги клуб под клуб ЮНЕСКО содружество Денатах и китынча он агыс сылга терелди бите. Бу клуб терелдери гарби яга улган өнөнөн орбутта бу дикин Иванов Сиевич ден өтүк күлүн орто школатын басты көнү берде Сафронов атынан школа зам директора. Эте он кинге өлөбүтө, он беги берин ачыбыт Карина Сатырова. Тоо андай дуга аспыт эдерчеттер барыктар гран сүйен тоо бу республикатын үлүтүнөн модель ООН ден ролевой анын тарыхтар ген анык сыллага деп аны бу кини бу барыгын бейос клубудан сагалабыта бастакы мында республиканская модель ООН ден ОНЮ болбута. Аскола рэгэнэн болбака арас клубтары кытта эмия алтыхэр. Холобра Екатеринбурга барахджи упыт Урало-Сибирская Федерация ЮНЕСКО Центральный клубы гар икки тэгэл оголар барахджи уттара. Московская модель ООН икки тэгэл Сатырова Карина Яковлев Дмитрий барахджи уттара. Бигэ одноклассник пыт Карамзин Айсен, Дана Яковна Ден Салая Читын кытары. Алматы ден коротко баран мастер-класска кыттыбык бит. Ол курдук биги клуб ЮНЕСКО бит арас конкурстарга элбах ситигилек бит. Асколага үйрәх тәһәнән биги туспа предметтер үйрәтте бит, онна ол билигә бигә мәйдә бит. Например, биги наукалары бирге халбан, айылганы, обществоны үйрәтте бит. Онна ООН дипломатын ролын таларамын биги глобальны проблемалары бәһәрәбет, халабыра экология проблематы, экономика хайдытын, киһи бирәбен, сокону. Онна бу бигене майгыны биги өскүлләрен кайдагы өскүлләрен условияларын беге бахара бидигер бирге мустабы бир хастахтар болан табагастах соло болабыт. Вы можете заметить, наша школа активно развивается, не стоит на месте. В этом году прошел капитальный ремонт. В школе стало учиться намного комфортней, расширяется команда активистов, они проводят различного рода мероприятия. В этом году начали ставить сценки, пока это на уровне школы, но, надеюсь, выйдем и на уровень уже района. Также многие учащиеся начали вникать в проектную деятельность абсолютно разного рода. Это уже не только на уровне города, республики. В прошлом году мы выходили и на уровень республики. Как будучи выпускницей этой школы, я надеюсь на ее дальнейшее развитие и расширение горизонтов.
дайдуга алахпыт условията күн-түн олыс тетімнәқтік уларыя тұрар. Оны кітта аскола социальная психолого-педагогическай кағылғалары бағарар тағымнақ үлі үрдіқтәқ. Беге слус бабыт сүрін сыйла олыра сөптіқ, условияны тәрегі, өйдің саналын, чөл тұрықтақ болаларын сетихи. Социально-психологическай служба үләтті сүнне бидділен оғо, класс, джекерген қағылғаларын бағары. Беге үләбет в основном группа рискалары күтті үләлейбет. Оны күтті қаз бір оғо ситуация успеха оңыраға тыйбыт, ранее профориентацияның үләләхәбет. Бәбіт оғылар бұд әлбақ сетихілі әқтер, оғылар әрді қыры кластарттан бәлерін профессияларға бұрау балан, выбор правовқа күттан ғорат Якутск конкурсуған WorldSkills-ка сетихілі әқті күттах джавыт. В этом учебном году я стала одним из лидеров Мархинской школы номер один. Активно работать мы начали уже с первых дней сентября, то есть проводили квесты, игры, мероприятия, мастер-классы. Вот. Актив, в общем, работает с 2019 года, в нем состоят 44 учащихся, активистов. Вот. В этом году нам выделили кабинет, над которым мы очень постарались создать этот вайб детских инициатив. Вот. В активе также у нас есть ансамбль «Шайн», ну, маленький наш ансамбль. Вот. Также мы работаем, у нас есть три цели – работать с детьми, сотрудничать с другими школами и, ну, конечно же, в дальнейшем как-то развивать актив, ну, то есть, чтобы актив продолжал работать. Без школы и дырлете, мастаки дебиле, ожарктах болута. Кургоктар бут сетевое взаимодействие нан, улялибит, холобрети тусту кургога, дюсшатринг, это договор дахпут, бокс кружога, школа олимпийского резерва по боксу договор дахпут, окурдукона фольклорный ансамбль одун ургуй кружога, военно-патриотический клуб, городской патруль, барда детский подростковый центр договор кетеле либит. Оголор биди кружога обязательно хеджахтахтар. Олтанге внеурочная деятельность курхоктара мебаллар, школьный спортивный клуб Лелир школа Мархадин, но мини-футбол, баскетбол курхоктара баллар. Он театральный кружок дахпыт, медиа-центр дахпыт, он был IT-направление Амехаста кружок бар. Олтанге профориентационный улени федеральный проект «Билет в твое будущее». Деньги керемит болырын, оголор регистрацияламыт профориентационный тесттар бар бұттара, мастер-класстар гайды бұттар оголор. Бұйыл бұллағына ранее профориентация сағаланына 6-8 класстар регистрациялы бұт. Ме он олкеніттен профориентационный тест барықтақты. Ага, у нас именно World Skills комикаты вот раз компетенция ларга, олор был эльбого котанна хурбеки на компетенция га котанна лар тюрденикки га котанна из призер дах под республика га котах тахтар. У нас все терапитер котта улебитен кюрдехаты вот родительский клуб омар бу под блирин. Каста класс были параллелям кластер мы не мы терпитер, которые мы не хтыбит, кепсете бит, и таргепит эпити бит. Был колобра кюхин первый класс терпитер мы не мы деме клуб табу пут. Он осколе дебилерин кепси бит колобра он на была на. Эльбах баба просто таргепити бит. Терпитер тон просто эльбах была я и тара. Беге 2-нче сүрбе 1 сүрбе 2 сылаққа цифровой образовательный среда проекта керіппет. Бұл проекта керамет осқолы бұд компьютерный техниканан қатшылды бұды. Оның учиталар цифровой образовательный среданы бағылыр,
курсарга өрмеппит. Уйрах жылыгар беге Синергия университетін кытта доғар дағымыт, оғылар программирование курсар өрнәлер, бұ курс ұлған класс оғылары. Бұ курс көрінінлер информатика экзаменігер тұттаралар еркімілі өйденеріне бет. Оның тәңгінен оғы әбей жарттағының IT жарттағының центрін кытта IT клубы кытта доғар да сұппыт. Манна доғар дағымыт, үз класс оғылары IT хайсқалақ күржоқтырға сұлжалар. Технология урогар, оғылар бұт робототехника, компьютерная графика, социальные технологиялар, модулдар әбейердерлер. Сүрбе 1, сүрбе 2 сылтын сағылан физкультура урогтарғар үйіс жастырын оғылар талан жарытын алылар. Білеген бұйылдан келер бокс, болевой стрельба, вольней барба, шахмат, теннис, күрдік жарытыры талан алылы жарытын алылар. Сылын айы оғылар бұт Всероссийск олимпиадаға күтталары үрдәнер. Бұл 200 сүрбе әттағы сколадағы этапқа кетті бұттыра, олардың түрден ағыс оғы муниципальный этапқа тақсын, түйет оғы резерв бұттыра. Бұл 12-13 күннерігер беге Осколовыт библиотекара Егорова Изольда Николаевна республиканский профессиональный конкурска библиотекар года күріқтігі стихері ақты кетті бұда. Білігім болағына, ханға бизнес-проект оңыстан мұйла бұғарар болды бұд, сақалы үйтін ақ мұйла. Ол составгар, сахабит сиргар үйінер, арас әмтәғі үйінәйлері, онна таба муағын, сахабит сиргар оңғылы бұд мөті тұтта бұд, ол мұйла бұд әмтәғі болар. Біліңі кәміңе арас үйірі ұтары тұттоқ қасып. Проект бұттар бұтынан шағы будышие ден көріққа күтті бұд. Анығызғы ғылға World Skills-қа предпринимательство абарар болды бұд. Онына арас ярмаркаларға күтті бұд, атығы тахара бұд. Анығы олық тәтемін батыған қас бірді кеғе финансовы грамотный болары ордық. Ол сылы батыған 2019 сылттан беге ұсколавыттығар финансовый грамотностен проегі үлілен ғалабы бұд. Бұ проект бұд алын сүйек кластергер ананан сағалабыта үлетін. Оғы үбі қарчыны сөпке тұттырға. Бастықы кластан үбі қарчыны сөпке тұтта. Бәлерін қарчыларын сөпке ұрысқұтту. Семияға декергенлергер кейлер дұқуттарын, ұрысқұттарын білен. Оғылар уже қартчыны хөпкі тұтты бөрінелдер. Финансовай грамотныз жарық бұд бігені әбей өріқті әңе керсер, неделіға бір часы тұлылар. Бұ бірілдіпет бір ұрок кәмегер бігі арас немалары тұтты бұд. Интерактивнай аңылары аңы бұд, оны тұғынан мастер-кластары табыд, арас әйгіға үлелер, спикердері үңрамыд олар бұдың күтті көрсігі табыд. Онна оғылар бәйлері үлейлерінен тұтан қабан табары оңырын тахаран сөпкі жонғы сөпкі рекламалан атығы тахараларын сетігебет. Түрдіс класқа тақсаларығар бұғылар үже бәйлері проекті ақ болалар. Бұ проекттарынан орты сүйеққа тақсанлар табардарын реализациялан. Ұсқолы бұд үйінен үлелер бизнес инкубаторға бәлергер үже дұқот келдері берінелдер. Беге бұ проект бұд чәрчетінен сақа финансово-экономический колледжі күтті үксөлелі бет. Кенілер бігеға күйіс көмі болалар. Үян кәрден сөптәғі солы таулар бұтығарыме әлбәқ сүбәне аманы берелдер. Оғылар бұ әбей өріқтәңе сүрдәқ көқтәқті күтталар. Манна именно бұ оғы келен атыны білер. Атыны білер, қарчы тұғынан жекергенін үйгер қолыбыра тарылы бат оғы күттігіға суық темата әбіт болағына, манна келенлер кеннер әлбәға білерлер. Оғы күрір дәғаттен қатчыны сөпке тұғаны бөрінлер қарчы қанына ананан барарын білен ұлаттағына, кені ұжы ұлыққан ұлыққа керергер бәді үбі қарчыны сатан тұтты берінер. Бігеге сколы бұд бұйыл капитальный ремонға үпкөрілілен
технология кабинета гар, лазерный ЧПУ станок атлагалы быта. Онна боголар алын сүйөктен идже тақсыбыт билейлерін, көрүйлерін, орто сүйөкке тақсаннар бәйлері лейлерінен оңырын тахараларгар үддәк үчігей станок алылы бұтыттан бігігі өрәбет, оғылар бәйлері лейлерінен үддәк үчігей оңғықтары оңырын атыйды тахараллар. Бігігі проект бұд Российская академия наукатын профессора Шумакова Наталья Борисовна технологиятынан үлелер. Лаборатория детства наука академиятын салаячыта Семенов Юрий Иванович өйбілінен үлелебет. Междисциплинарный вырахтайхан проектынан саха сирен 12 сколатыттан тыңчаттан тақсауғы өренер. Бос сколалар учиталлара болан региональный компанияна директора аян көме пособие сурибуп бұд. Бұ проект үйінен оғылар бөліктерінен үлелерге өренелдер. Оғылар бұл директорға бұланы тұсыналарын, онына бірге өренер оғыларын тыларын өстерін істерге өренелдер. Оныттан беге кенлер толкой дур, финчер, джоғырдарын сайын рабыт. В настоящее время наша школа динамически развивается, расширяет свои возможности. В этом году в рамках программы, федеральной программы модернизации школьного образования в нашей школе был проведен капитальный ремонт с современным дизайном. В школе стало уютно, тепло, просторно. Это очень ценно и важно как для наших детей, как для наших родителей и также для наших учителей. В данное время в школе обучается 820 обучающихся и 72, работает 72 сотрудника. Школа – это команда, которая ответственно относится за качественное образование подрастающего поколения. Новая школа требует и новое обновление. В рамках федеральной программы школы Министерства просвещения наша школа развивается в 8 направлениях. Это и учеба, качество, и объективность, здоровье, это воспитание, это профориентация, это образовательная среда. Ресурсных возможностей школа привлекает сетевое взаимодействие с различными образовательными организациями. Организует встречи с лидерами разных профессиональных организаций. Ежегодно проводится волонтерское движение, различные фестивали. Из года в год прибавляется количество участников Всероссийской школьной олимпиады. Так, в прошлом году 112 обучающихся участвовали в Всероссийской школьной олимпиаде. Мен бүгін әйеке кылгастык дети земли олонхо, бігіге олонхо оғылары бүттен проектпын кепсекпін бағарабын. Бігіге проектпыт үлелебітен намну бәхіс сылап олла. Бұ проектпыт чәрчетінен араз әлбәқ тәрәхіннер, күріқтегілер, көхтөқтігі ұтылалар. Ол күрдік олыңы ұй сақатылын сұрық бичік, онына сақтыра біт тұл сұрық бичік күнігер аналла неделі тәрия біт, ол неделі бітігер біхеға ал арас бұ интеллектуалінай 10 юлар өркен өй, оны сұлыстақ, чаз дебіт күрді 10 юлар ұтылалар. Онына спортивнай игры батырдар 10 юлара біхеға олыс көхтөқтік тәрілер. Олыңы ұйығар түрі әбіт тұл сұрық бічі күнігер аналлағы неделі тәрі әбіт. Онына біхіге интеллектуалінай 10 юлар сұлыстақ час өркен өй ұйтабыт. Оны тағана спортивнай күріқтегілер батырдар 10 юлара олаттарған аллағы олыс үшігей тәрәхін ағар. Манна қиылақтар нағарады медәлінен, онына кубығынан нағарадылан алдар. Оны тағанын әсе біхеге оғылар бұдығар аналлағы мастер-классы табыт. Бұ мастер-классыға оғылар арас әлбәқтен талан ұланлар оңғықтарын оралар. Оны оңғықтарын бәйлері жәлерге әлде баралар. Бұ проект бітчәрчетінен Саха Остол Оңютын федерациятын күтті біхеге үксесі бәсті әбет, үлілі әбет номыны үхіз сылы болды. Кендер біхеге кәлендер мастер-класс, арас күріқтігі ұйдалар. Оны бұйыл бігеға вариативный час беренлер бұл остол оңылара бігеге оғылар бұдығар неделі ақсын ұйдалалар. Бұл проект бұд аң бастан тәрілдерігер бігеге алын сүйек сақы кластеріре күттар болықтарына білеген бігеға осколы бұд оғылары бары кластер күхтек күттіңі ұлалар. Білеген
уолого и тите, джекергенга ага орола олусати тектурар, турарнан хибестен, бихиги, оскола втигар, уологолорга аналлах, уонна агаларга аналлах, олус эльбехтрехнер утлаллар. Был бихиги оскола втеритемите, сюсон бесилгар аналлах, раз эльбехкурехтехилер трехнер утлаллар, олкурдук бихиги бу уологога, уонна агаларга аналлах, физкультура учутал Алексей Васильевич, он нас агалар, тюмсюлерин председателя Картаев Афанасьевич, кюрлягиннерінен, ан бастықытын олығы ағатынан күрек олыс үшігей тірәхіннәр, өрі көтігілілілер асты. Беге проект бұд өсіді әлбәқ бұландардағы, сыллақ сұрықтағы, ол күрдің сыл бұдың сұрық бұдың сетіяқ біттен беге әрелләқпін. Онна бу маннык проект үлелиригер элбэх тэрэхнэр ыдылларгар бир соготах ке үлэтэ көстүбэт манна элбэх бирге үлелир бир тынынан үлелир коллегаларда өйүр өйдүр төрүп биттерде боллагана ке үлэтэ ордук түмүктэ болар. Түгөннен туханан мен коллегалар бар онна төрүп биттербер улахан макталбын тирэдэкмин багарабын.